Hey, kaitor kaham sal brum brum. Bini hamsak ma khairok ma pai playa. Aw ang khlai norok joton kaham kring tomone hne te khas rangjak khatong thoksak manu hne. Hallelujah. Phaji ang elembani verse tangsang norno pori wi te obnuti kaitor tamo sungno muchungjak phaji obnuti no ang tiniwo elembani verse pori nai obo hongke Jeremiah chapter 29 verse 11 ang pori wane Subraiyung hai hini sawo ang norokni bagai khlainya hनै chabui tongmarokno ang simino sawi mano aborok norokni hamkrani bagai hamiani bagai ya achapma bisingtei norokni khatuk norokni thinani kok tei khatungma nangphayane amen hallelujah naidi nang tinibo belaiki depression of klai jagni mano nang tinibo belaiki no khaba jagni mano nang tinibo belaiki no nini future no ti nini life no ti nini nukhung no ti kabangma podre pot no ti nang tam khlainai boma hai ungnai nang belaiki wana jagni tongi mano belaiki nang palma ya ngi tongi mano hiaba tinibo oro kaito nona ano kogri butongo hallelujah oro tam hinisa ang nini bagi je khlainya hne wansugi tongmarok abo ang simisi saimane hinisao hallelujah abo nini kahamni bagi hamiani bagi ya hinisao hallelujah khiaba aje ang khatungui tongmane abo jeffreyni thaneo sokbainai afro nung belaikino tongthoknai hinisao hallelujah aboni bagina nang tinibo wana mung kirimung ungki tongi mano ang tinibo narono sanani sa tawana di takiri kaito nini ingei nini je khatung mani slai bara nini je muchung mani slai bara double bonono yani yafanani thangi tongo just relax just nilar ni kaito nini ngi samu khai tongo Exodus 14 verse 14 no sen slai sai no kaito nini ani engi samung khlai tongo hallelujah abno ke tension tanang jigi tawana jakti kaito nini bagai nung o hai ke engana oba hai hingkane engana ani langmawo hini je khatungi tongmani abno sla double nini bagai excellence ni sla excellence no khlai ni bagai thangi tongo just point to khlai di just relax ndi kaito nini ngi samung khlai tongo nang tinibo mane chugyang jagi mano nang tinibo obo ha ingla khini ning wan chugi mano pheba engyano ungli mano kaito hallelujah abuni bagino sing wan chugi nadi for example o sungsani boma bupa hanjana se busani bagi asike wan chugi mano hangangki awan chug mano yafana ni bagi asike saito gui yafari riwo hunki chuknani kaito osung sana sunamai kaito obo hairang no man glak diba abuni bagino khata baji khasrangi khatong thudi ojorabo nangje musung mani rok nini langmo manyangi manu but nangje khatong ita monsela bara kaito nini bagi samung khlaitung planning khlaitung nona yafrani bagi just relax poito khlaidi kaito nini langmo samung khlaitung hallelujah bonono yakaya bonono kilia sengsar sinono yakari thangi mano but kaito nono yakaya abon bagini khasrangi khatong tu kaito nini langmo samung khlaitung hallelujah khasrangi khatong tu just relax hallelujah amen